Kolombai ka taute buksono tini norong ni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksong tini norong thani kumama kokon tui sanai taute buksong norok logi tongdi te video ni pulan sim fight thak jora norok ai tongdi te anio video no like subscribe te bell icon kisa click kari di taute buksong te norok support khai tongmani bell icon no Hambai norok je comments rogo ini video kaham ni support khai bani abo bebak no Jotto respond family bagoi upai play Hambai taute buksong sini tiprasa rok bu kobama satok jangmani bangkha tiprasa satok jangmani bagoi BUBAGRA politics ongkori finance BUBAGRA politics ongkori BUBAGRA nayo tirprahani tiprasa rok bongmanu satok jagui tongkha jekunu job ni khetre dugan pat megitung faltani jese jaga phano sini tiprasa rok nor jagui tong taukte buksong abono naharoi ni BUBAGRA bu bini sago wansung phaika politics career ro tiprasar no khibi ungui maya o tirpra hangkha tiprasar ni BUBAGRA bosong ni tiprasar ni haike tini tiprasar mangsi nor jagoi tongu jesa jaga phano buthar jagoi tongu rep khai jagoi tongu abono tui kunu right maya justice maya BUBAGRA abono wan sugoi no belai kheno chin tiprasar no kusugora tisai man no henoi sak tharmani ya golo tabuksu jora khaibu tongu te tiprasar no hamjagoi bu tongu aksar tiprasa konsi BUBAGRA no attack khailayo Hamya salayo abo belai khe wan ama singsa taw bu chai tugui tongu man tai sok tai no khainani bagoi BUBAGRA side to guitong tam kai kebeng nai bangu norok saiman nasin triprabong ka fatar hani fainai rider sa tikai tong nai khangrai rokmang borong kha tiprasane Hamkrai manna ni digi hinkai no kebeng layo o kebeng mane toi BUBAGRA tebo game koto thongui tongo krak khaioi tiprasani man thaina nana ni hinkai boba hai game thungna nangnai BUBAGRA bu o plan no khai tongo kobangma jagan ka sujagoi tongo nini tabu getar tipralen ma jaga ka sujagoi tongo tipralen ma jaga ka sujagoi tongo nini je kuno jaga wo tabu 125 mm bill no bo ka sunani chaitlai tongo obono toino BUBAGRA tamo khaika sara notice ni 6 schedule area tongnai borok Jotto bani kok salayo Delhi wa asuk laika BUBAGRA wansuka mo sara notice ni meter sara notice je 6 schedule area tongnai Jotto no ek loi khaino sung khorang mati sanai nang khai sung andolon kotor khainai sara notice no tuyoi obo hai BUBAGRA ni wansung bai tini gosika nini home minister Amit Shah bo ma gosika even ki Jotto no ma gosika tabuk nini tirprani sarkar manik sa sambu abono te kasimaya jasa kai panu tiprasani trupru man thaira man nanin digi thangitong tokte buksong oni bagoinu sarkar kaisa mang support kubang bai ma hakai sarkar rok sak ni musung tei borok je sikon party rongno sak nangya kai thungu aboni bagoinu taklai je opposition leader busanai India alliance rok kisa seat kubang mama bai bartha kotro te kisya सरकारक न रमुङि थांका जे कुनु बिल पास खाइनानि ताबु लांकानो पास खाइमेया अब हाइनो बंगमा चीफ मिनिस्टर र डिप्टी चीफ मिनिस्टर निनि एमपी बंगमा जे सरकारनि विरोध खायकाइनो जेल रग दामानि अब जतन तुरुक ताबुक रिकवर खाइ जेल नि फियक तंमानि गुइतों कुनु केस सारा सीबीआई निनि जे कुनु अब हाइ रां चाकार सुवा घोटाला र अब हाइ जे सपनो काइसा सावै बरक जेल दाइ तंमानि निनि ममता बेनर्जी नि बाटी जानि बु तंमानि अब हाइ अखिलेश यादव सं Jotto no jelo danani nai tongmani endo tabuk danani asujok malia abono na haraino norok saiman na tirbrao bu belai khaino bangladeshi paimani ayang nani abu finance bagai border roga sukjak kento India sarkar abo hap kakai belai kai tongkos tong thana hininu hap rilia borok kento sarkar Delhi sarkar sahakai tago postut tongnai je press meet ni nungmani manik sahani bosaka Kendra Delhi sarkar je sa abon bising tikan samung khaijanai tabuk chuk jora border seal rijak ebono taw pointo hap ria bahai apanu khogoi apni ta habui tong na asa mangnoi apanu je Kolkata rogo nungman hai kuplung borok aimani border rogo abhai nukjaya khu Taukte buksong aboni bagoinu BUBAGRA sung puitu khaitai BUBAGRA tiprasana belaike hamjago BUBAGRA Jotto no hamjago aboni bagoinu je kunu kaisa borokno naslewoi sung je sapanu mantai segi naimaya sung sini mantai no nanan hengai hamjangwan bising tuisi sung hasil kai naimano obonu kok kusar mung tongai taukte buksong norok bahayang jak anio video kebini bukha sobaina niya kebno Hamya wansangna niya ani video tirprani tiprasa kobangma borok tongo borokno sisarina ni jagrop khainani ani moksot obonu taukte buksong angnor ni bagoi Manshak jora wo video tu phainai Desh bidesh ni kok butu bunai tirprani tu bunai aboni bagoi angnorok no soz uita sanu norok support khaidi ani video no share khaidi tei logi tongdi hamjang muri tongdi taukte buksong te ang bisi kok salia taukte buksong norok saiman na kobangma jengjal ni hoite katinan digino thangui tongo BUBAGRA abono tuino samung khai tongo tiprasa rok bo jaga satok jagoi tong abono Jotto no rutu goi naitu goi kasoi samung khainani bagoi sai tongo abun bagoi no BUBAGRA sau kisa khalok di au kha ma lok lainai sung khalogoi no samung ma khainai tei
tiprasani kanmung changmung hukumung takibidi Jotto no naronan jaitokdi kok borok sadi mani kok tei kanmung borok kani tongdi tei hani bubagra no norok birutta khaledi amjana surungdi sung somoyo chago jolimani phayo jolima bai ha kheklai thanglayo haipano sung haino hai sung kothalainani bagwi ma chaitoklainai abono norong thani kok kusar mung tongnai haige taukte buksong susto tongdi kaham kurung tongdi tinini bagwi Jotto no khulum baikha